Selamat guys, kembali ke channel saya dan UXC. Kali ini saya akan memberitahu cara membuat suara ada di WhatsApp saja. Saya akan memberitahu caranya tinggal pencet sini ke sini. Buka lagi WhatsAppnya, keluar, lalu masuk lagi, tinggal pencet. Lihat contohnya 123 lalu dikunci seperti ini, keluar. Tapi kalau misalnya dikirim lalu pencet, lihat contohnya 123 lalu dikunci seperti ini, keluar. Mungkin segini dari kita kali ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, bye, jangan